Gofynnwn i ti ddiwein tad am gymorth i gadw prydferthwch ein hiaith, a tharchu efengil a chadw diwylliant yn ffyddlon mewn gair a gwaith. Mae croeso cynnes i chi gyd i noson o ddyfyrdod ac adloniant i ddathlu Gwyl Dewi gyda menter Cwm Gwendraeth Elli. Diolch i chi am droi mewn a gobeithio y byddwch yn mwynhau'r arlwy. Wel, diolch yn fawr i chi Gwyn am y cyflwyniad. Felly, yn gyntaf diddannu chi heno, mae gyda ni James Oakley o Ysgol Gyfun Ystradau, a mi fydd James yn canu sesiwn strata i ni gan Tecwyn Ifan. Yna mi fyddwn yn symud ymlaen i dyma bach o glocsio a dawnsio gwerin, gyda geilwyd Penrhyd, cyn dychwelyd nôl i Gwyn i orffen yr hanner cyntaf gyda'r myfyrdod. Felly, eistedwch nôl a mwynhewch yr adloniant sydd gyda ni chi i ddathlu Dydd Gwyl Dewi. Good evening, noswaith dda i chi gyd. I'd like to sing Station Strata gan Tecwyn Ifan. Ffarwel I Station Strata, ffarwel I Ystrad Fflir. Ffarwel I lynoedd teifi a'i dyfroedd pyr. Ffarwel i'r grig a'r fawnog a llwch y gweithiau mwyn. Ffarwel I ferch y bryniau a'i serchau swyn. Mae hiraeth am y dyfroedd ymref yr hyd. Mae hiraeth yn y nos am weled toriad y dydd. Mae hiraeth ar hen eilwyd am gael ail gynnau'r tân. Mwy hiraeth sy'n fymron am gariad geneth lan. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl ag eitem rallt yn gloewi fel gwlydd. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl ag eitem rallt yn gloewi fel gwlydd ar y gwawn. Gweled ar fy nheithiau rhyfeddodau'r byd, ac I diroedd bell dros enid ddwyn fy mryd. Gwn mwy na fydda fodlon nes profi eto'r swyn, yng nghwmni ferch y bryniau ar esgau'r mwyn. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl ag eitem rallt yn gloewi fel gwlydd. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl ag eitem rallt yn gloewi fel gwlydd ar y gwan. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl ag eitem rallt yn gloewi fel gwlydd. Rhydd yw ei gryddiau, rosyn mewn rhydd. Dwyl
Wel, mi ofynnwyd I mi yn y gelfen o wasanaeth mewn I noson Dewi Sant, a wedi jyst wneud rhyw fyfyrdod bach byr I ni I feddwl amdano. Ac yn destun i'r myfyrdod falle wedi cymryd cymal olaf adnod o'r ddegfed yn benod yn Efengil Lyc, dos a gwnaed ddithau'r un modd. Frodyr a chwiorydd byddwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain, a glywsoch ac a welsoch gen I fi. Geiriau cyfarwydd. A mae Dewi Sant yn cyhoeddi neges o hyd, ac nid ar ddydd gwyl yn unig. Bydd na lawer o geniawau ac yn y blaen dros y cyfnod yma, a bydd llawer yn siarad yn hiawd lam Dewi. Mi fydd digon o siarad am Dewi, ond faint fydd am wrando ar Dewi. Yna nifer a bod yn deg, wedi dilyn y cyfarwyddyd I wneud y pethau bychain, ond chi'n gwybod, mae'r rhai o'r gweithredoedd bychain yma wedi tyfu'n bethau mawr, yn enwedig o ran arwyddocâd efallai. Y Beibl oedd llaw lyfr Dewi, wrth gwrs,
ac yn hwnnw fe gewch chi ganllawiau bywyd. Mae yna 3 egwyddor sydd yn cyfeirio at bethau bychain all dyfu yn eu pwysigrwydd, yn enwedig yn ystod cyfnod fel yr un yr ydyn ni ynddo. Os bydd rhywun yn dorfodi i'w ddanfon am un filltir, dos gydag ef 2. Rhoi'r sawl sy'n gofyn genyt, a phaid a throi ffwrdd oddi wrth y dyn sydd am fynd thyca genyt. Ie, cerdded yr ail filltir. Ac yna, ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Helpu'r gwan ar methedig. Pob un felly sy'n gwrando'r y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffedlybu'r i ddyn call, a adeiladodd ei di ar y graig. I sicrhau sylfaen dda. Pethau bychain, gydag arwyddocâd enfawr dybia i. Egwyddorion y byddai Dewi yn siŵr o fod wedi pregethu arnynt yn ystod i gyfnod, ac sydd yr un mor berthnasol i ni heddi. Yng Ngapel Salem Porthmadog, y cychwynes i yn yr ysgol Sul, ymysg criw hapus o blant ac ieuenctid. Dysgu am yr egwyddorion cywir yn gynnar yn foes. Yn y cyfnod cynnar yma, y gosodwyd y sylfaen i'r gwaith dwi wedi ymgymryd y fe nawr, ac roedd hynny'n wir am Dewi yn ei gyfnod ma'n siŵr. Does dim pwysicach mewn bywyd na sylfaen dda ac egwyddorion cadarn. Dyw hynny ddim yn golygu gwneud penderfyniadau poblogaidd o hyd, ac mae ambell ddewis anodd i'w wneud. Mae gwneud y pethau bychain i osod sylfaen gadarn yn arwain at bethau dipyn mwy. Mi ges i'r fraint nôl yn yr 80au i gyfarfod yr archesgob Desmond Tutu, a dyma ddywedodd e. Gwnewch ychydig ddaioni lle rydych chi'n byw, ac o roi'r darnau bychain yna i gyd gyda'i gilydd, mae'n bosib traws newid y byd. Mae'r rhinweddau'r egwyddorion yma yn wir o ran ein ymddygiad, mewn perthynas ar iaith sy'n brif gonsern i'r fenter, ond hefyd mewn perthynas a'n cymuned yn gyffredinol. Mae Duw wedi'n rhoi ni ar y ddaear i gael effaith ar fywyd y naill a'r llall mewn rhyw fodd. Angylion yw ffrindiau sydd yn ein codi ar ein traed pan fo'n hadenydd y methu cofio sut i hedfan. A chi ddywediad pwrpasol ar gyfer y cyfnod yma yn arbennig felly ynddi fe. Angylion yw ffrindiau sydd yn ein codi ar ein traed pan fo'n hadenydd y methu cofio sut i hedfan. I gnewch y pethau bychain. A pidiwch byth a bychanu eich gweithredoedd bychain. Mi all un weithred fechan newid bywyd person, gwell neu gwath. Dewch i ni gael addinedu i droi y pethau bychain, yn weithredoedd o bwys yn ein bywydau. Y mywyd ein gwlad ac y mywydau yn cyd-ddynion. Gall y Cymro ymfalchio yn ei nawdsant. Gellu dweud am Dewi, a llawer Cristion ymroddgar arall, doedd dim yn rhy fawr ganddo i'w wneud dros yr achos, a doedd dim yn rhy fach ganddo i'w wneud chwaith. Dos, a gwna dithau yr un modd. Wel, diolch yn fawr i chi Gwyn am y myfyrdod yna. Felly, ni'n symud ymlaen nawr i ail hanner yn eitemau ni i ddathlu Dydd Gwyl Dewi. Yn gyntaf, mae yna 2 gerdd gyda ni fydd yn cael ei darllen gyda Jane Altham Watkins, ac yna fyddwn ni'n dangos clip o parti merched Harmony yn canu yn Gwyl Cerdd Llanelli 2019. Ac yna yn ola, mi fydd Osian Clark yn perfformio Eryr Pengwern. Cymru. Gen ti cariad i dyheniaeth? Gen ti sbot meddal i dy mamiaeth? Gen ti? Gen ti ddim? Vegan? Once, pan fi di mynd allan o fy bro, gofynodd Sais i fi, le ti'n dod o? Dyma fi yn ateb yn syth i ffwrdd gan roi fy cardiau ar y bwrdd. O Gymru, gwlad y Minigeifion, gwlad y Gân, y Beirdd a'r Try, Tyner,
Ydden, yn sydyn, yn syth allan o'r glas, gofynnodd y dyn I fi cwestiwn bas, ca fi gael byw mewn le mor dawnus? Ac ateb fi oedd, dyle ti bod mor lwcus. Dyma fi'n deud, ti'n siarad yn cil a peryg. Ha fi'n deud wedyn, dylai bobl mewn glass houses dim daflu gyrrig. Ac off yr atho. Fi yn prewd o be dwi yn. Ti yn? Ti ddim yn? Fi yn anyway, so dde. Yn byw a cicio mae iaith ein gwlad fy dadau a fy mamau, marcia di fy geiriau, a tra bydd bwyd yn llenwi mola, ymladd wna fi'r chwerw ola. Mae fe ddim yn iawn i'r iaith jyst marw allan. Rhaid stopio'r moch rhag mynd i'r gwyllian. Rwan fe, gen ti cariad I deheniaeth? Gen ti sbot meddwl I dymamiaeth? Gen ti? Gen ti ddim? Fi'n gwybod ti gyn. Hon. Beth yw'r ots gen I fi am Gymru? Damwain a hapw fy mod yn Elibart yn byw. Nid yw hon ar fap yn ddim ond cilcyn o ddeiar mewn cilfach gefn, ac yn dipyn o boendod i'r rhai sy'n credu mewn trefn. A phwy sy'n trigon y fangre, dwedwch I mi. Pwy ond gwehilion o boblach? Peidiwch da chwi a chlegar am uned a chenedl a gwlad o hyd. Mae digon o'r rhain heb Gymru i'wch cael yn y byd. Rwyf wedi alaru ers talwm am glywed grŵn y Cymru bod I gyrbwyll yn cadw sŵn. Mi af am dro I ysgoi lleferydd a'i llen, yn ôl i'n cynefin gynt am dychymyg yn dren. A dyma fi yno. Diolch am fod ar goll ymhell o gyffro geiriau eithafwyr oll. Dyma'r wyddfa I chryw, dyma lymder am moelni'r tir, dyma'r llyn a'r afon a'r clogwyn, ac ar fy ngwyr, dac o'r tyll yn ganed. Ond wele, rhwng llawr a ne mae lleisiau a drychiolaethau ar hyd y lle. Rwy'n dechrau simsanu braidd, ac meddaf I chwi, mae rhyw ysictod fe petai dod droso fi. Ac mi glywaf gryfangau Cymru'n dirdynu fy mron. Dyw am gwaredo, ni allaf ddianc rhag hon. Mae'r haf yn hir yn dyfod Love.
nathir i'm gofal fe roddwyd gwlad. Mewn gweddi dair, erfyniaf am yn erthiw chynal, fe roddwyd gwlad. Boed i'm i'r grym a'r gallu sy'n dragwyddol, gwynebu herach am i'r dyfodol. I'r pengwer ein cadernid, i'r pengwer a'r wythnos, buddiau'r gair dan adain heno, dan dylygau, dan dyddwylo, and dyfan wesfawr ddiflino, dinas ar y bryn sy'n byw o hyd. Fe rhoddwyd tras, fe rhoddwyd hil i mi anwylo, fe rhoddwyd tras. Fe roddwyd gwaed, y gwaed fydd eto ar fy nwylo, fe roddwyd gwaed. Heb unrhyw o'n fe hawliau ffawd fy mhobol, heb unrhyw o'n a cham i'r dyfodol. I'r pengwer ein cadernid, i'r pengwer a'r wythnos, buddiau'r gair dan adain heno, dan dylygau, dan dyddwylo, and dyfan wesfawr ddiflino, dinas ar y bryn sy'n byw o hyd. I'r pengwer, dinas ar y bryn sy'n byw o hyd. Dinas ar y bryn sy'n byw o hyd. I'r pengwer, i'r pengwer sy'n byw o hyd. Wel, dyna ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yr arlwy a wedi cael noson ddifyr. Gai ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn artistiaid, i bawb sydd wedi trefnu, ac i bawb sydd wedi bod yn rhwm a dod i fe at ei gilydd. Heb enwi neb, felly diolch i chi gyd. A gai ddymuno Dydd Gwyl Dewi Hapus i bawb.